Czekaj. Ujeb tomu. Turbo! Czekaj. Ujeb. Chodźcie buzni! Otwór mu dwerek. Otwór mi wraca. Ja jebem. Opatrzenie, opatrzenie, hej. Ja no patrzę. Hej, hej. Wiem. O, otwór. Musisz pociągnąć za chwilę. Straci. Mogę otać komer. Słuchajcie. Nie widno chodź od kosmawy. Dawaj. Z medycyną, sorry, z medycyną. Chłopcy, zapnie turbo, sapaje, wiecie. Ty sorry, że już medycyną. Strałus. A strałus. Macio. No to jest medycyna. Medycyna, tak. Widzisz, to nie na pewno. Ale się na Jesteśmy gangstry pici. to masz to, rodzicielku, starałku. Ale. Co ty kupił? Tak, kupił. Wirowio. Zapnij po tam turbo, niech ma radość. Na dwóch pudełkę wieprza mu, wiesz. Dobra, wejdziemy. Do prawa, jeszcze maty cały nie. Ja. Widzisz, da się do pysku. Możesz, możesz. Brawo, że jaki kokot idzie. Ja tu jeszcze muszę Ufaj. Możesz. Tak. Wysiela, widzisz to? O, ważne, Tak, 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 nie ma tu kokotinu. co? Na ucierane. Daj się. niech widzieć do piski. Widzimy wszystko. Piłka na ostrach, ty na jego. Zaraz zapnij turbo. Turbo. Kurwa, nie? A to ty co na wodę piski? To nie budziemy. A ty tak. To jest pocidawanie, nie? To kiedy presada na pici. Poczułaś. A możesz. Ej, bazmy, gdzie no... Dala, ale tu to. To się mi klikole za kurwa. Kurwa to tak Las Vegas. No, takie biura biorą. Regina. Będzie ciastka, freni. Jubilantom. O, jeszcze autobus pan. Jubilantom haju. Kiedy były przedwiając po na skrawku. Pici już nie mamy, sekundy. Ona nie ma, gdzie nie.